sırdı tügem. Мен сені көзіңнен танып аламын. Мен сол аяғы қап-қара қарап аламын. Алақанға салып мені сүйіп өсірген ағанашым үшін мен әппақ баламын. Әппақ баламын. Мұраны аннам келін сұрады ағананның ұрамалай бір сұлуға тағылады. Мен сені көзіңнен танып аламын. Мен сол аяғы қап-қара қарап аламын. Алақанға салып мені сүйіп өсірген ағанашым үшін мен әппақ баламын. Мен сені көзіңнен танып аламын. Мен сол аяғы қап-қара қарап аламын. Алақанға салып мені сүйіп өсірген ағанашым үшін мен әппақ баламын. Әппақ баламын. Мен сол баяғы қап-қара қарап аламын. Алақанға салып мені сүйіп өсірген ағанашым үшін мен әппақ баламын. Мен сені көзіңнен танып аламын. Мен сол баяғы қап-қара қарап аламын. Алақанға салып мені сүйіп өсірген ағанашым үшін мен әппақ баламын. Әппақ баламын. Şerbat ay, Alijan'ın gençliği. Ayan, benim gençliğim. Sımbat, Avukan'ın gençliği. Ana ona Şerbat ana. Bot. Ya. Bot gençliği. Bilesin de. Hayır. Sen ne kadar? Ne bu ne Aksın kutlu olsun. Bakın kılığında. Kalsak olma sürdüğünüz. Böyle bir şey. Ne yapıyor lan? Topluca mısın? Bir miyce ciktir, bir miyce. Öyle bak sus. Tosunlu var da ciktirir. Her dayı sultan. Her dayı muz kolu kusurgan, kondurgan. Kusun gibi bak tozu. Her dayı mümürde. Min min cengi simeyen gırı bol. Dost dostlarım ortasında oynak gibi yürüye verdi. Her dayı muz yılastık bozun, ağız bozuluk bozun. Dostlarım yeğenin kiyenin cahilip benim de tek kanı toyduk bilik. Bakhtı onları biz. Soğuşun alıp koyalım. Ne oldu?
Bala şaka din sol. Bencekler zar dört yani ölümü Allah yürümüz zarar olsun diye kutlu olsun diye soğuk yalan yazdılar bunu ikinci ele versin ayak kutlu diğer etap batlat ya şimdi buzu bastı mı bana buzuyum bana sarak sarsın Kolda kuatta bağında bu bala. Bine bir bana bize caksın ile yapıp size bağında bize keliyip ötüyük bütüyük anlasa ekle yapıp. O da Allah'sa beni tanısı bağıp. Bine Rural'sa bağıp. Bozca Rural'sa bağıp. Bunlar bayağı tanısı. Kadir Allah'sa bağıp. Benim soğuk olsun. Benim uzak olsun. Dostumuz baktı olsun. Bine aklım dursun lan bula. 93 sormaktı geriden bula. Olağası buradan gidin, şansı veririm size. Gel bozulsun. Saklan bizler mi çıkart? Kondurma tutun, bak. Bozulsun, yatağın. Yatağın koyduk, koyduk, bir iki arkadaşım. Sinşim. Bilmez lan. Bozulsun, kök tuttuk koyandı, kütürü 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 Ardayım toyduk birlikte, buna şirketlerimden de tanıştığımız için rahatsızlıklar görürsün. Çünkü yıbı canlar derim. Şirin zor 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 olup canlar.
Boyla
Siyen çarındasın mı ya? Kaşan kaşan bilenmez. Tavu gerek bilenir kas. Şansımansa kenar kavga. Uzun kaşan bilenmez. Kaşan kaşan bilenmez. Tavu gerek bilenir kas. Şansımansa kenar kavga. Uzun kaşan bilenmez. Yine Mahmet Nusra'nın da
Ah!
Бақытлық батамыз мінекен Бақытты болыңдар болыңдар Бірін-бірін көргенде алғашқы рет Көп қарайды сәуірімді ұлын шығын Қалқатайым Сендерге әрдайым орын бар Ақ отау төрінде қоныңдар Ақ тілек батамыз мінеке Бақытты болыңдар, болыңдар Сендерге әрдайым орын бар Ақ отау төрінде қоныңдар Ақ тілек батамыз мінеке Бақытты болыңдар, болыңдар Ол сен бір жерге үйленген ғой Сөйтсе жаңа бір досым Біраздан бері келе алмай жүрген Қазақстанда тұрады екен Осы досыма құтты болсын айтайын Бірінші досыма ат басын бұрайын деп Ауылға келіп жаңа досы үйленген Үйленгеннен бір ай өткен бір ай өткеннен кейін Қазақстаннан досы келіп құтты болсын айтып Сөйтіп жаңағы досы төрге отырған Келіншегі қарамағасына отырған мынау Ербол сияқты жігіт мені жамбасқа отырған сөйтіп жаңағы ары бері шай тұрып әңгімені орып отырса сөйтіп жаңа төрде отырған досы жаңағыдай сен сияқты досы келіншегінің аяқ шамалы ашық отыр екен соған көзін қадалып қарап отырған ғой сөйтсе оны Ербол сезіп қойған да Ербол сияқты жаңағы досы сөйтіп шалықтайын деп енді ананы шалықты көріп қой бірдеңе сөйткенде досым той істемесен алдын үйдің бәрін ремонт қылдым евро ремонт қылдым мынау қымбат обойдан жабыстырдым потолокке қарап потолок натежный деп алдап сұлдап потолокке қаратқан ғой төбеге сөйткенде келіншегім түртіп аяғын жауып отыр екен ғой келіншегі аяғын жауып отырған төбеге қарап қайтадан төменге қараса баяғы ашық аяғы жоқ дейді жалып қалған сөйтсе дос айтады дейді негізі алдыңғы потолокта жақсы еді деп айтады сол сияқты мынау көпке көл болады дейді қырықтың бірі қыдыр жүздің бірі уәли мыңның бірі әулие дейді ғой сондықтан да мынау арнайы уақыттарын бөліп әркімнің уақыты өзіне осы досым деп сыйлап ерболдың шаңырағына ерболдың басы екеу болды шаңырағы бекем болсын деген бір тамаша тілектерді айтайық ал тілектер достарыңның алдында жүзің жарық болып әрқашан ашық дастархан үстінде ойнап күліп жүре беріңдер кездесіп біздерге де жоқсы болсын айдос сен сөйле тілектеріңді жалғастырып жібер өлеңе деген ақ тілектерің махаббатым Әрдің қой болсын үшін келмей бақты ол өмірін сіздерге үйленбеген бала үйленсін ай досым тарсағың ашық болсын құсың құтты болсын әрқашан бақытты бол да әрқашан осы үйде той деп келейік Ербол той деп Той деп келейік те осы үйге. Тойдыңыз той боласың де тамам. Той боласың да. Ей нәсіп болса ендігі жылы бес тойға келейік. Соны айтамын. Қамдыдан бір бүгін шашу. Ендігі жылы сөйтіп ішпесін бір. Қамдыдан бір бүгін шашу. Болса алып ішпеймін бе? Отау құтқан күндерің құтты болсын. Осы той құтты болсын барлықтарыңа. Дендеріңіз сау болсын. Үйлерінде әрдайым той болсын. Ерол, отшы? Жақсы керзге жақсы күйеу алып ол сабрина сен аяқұдыққа жақсы иіп алып кім десе ерболдың келіншегі дейтіндей келіншек бол достарымыз мәңгі болсын әрдайым сыйласып тату тәтті болып осындай тойларда кездесіп жүре берейік ана панда жарсын қалдыршы кейін тәттесіолай былай өткенде келіп тұр дейді да бұл құтты болсын тойларың болды ма камбардың атынан бір балдарға айтасыздар айға деген. Иә, балдарға берейік деп жүрді.
Бүгүнге жакшы нетти, кутту болсун. Узагынан сүйүндүрө берсин, жакшы нетти көп болсун. Бул жерде отурган балдардын баарлыгынын үйүндө жакшы нетти той болсун. Бизден сол жерде колдан келгенче кызметти баягы анау Нурбол экен үйленсеңдер көчүп кетем деген кайтып алдым, биз көчпөйбүз. Акырында да үйлендер да, сол жаптырды. Siz bizlerimiz aramasın, erdeyim usulay, gelsek kuanışka gelin, bir-birimiz de izdep, ben üylendim de, op kütbeyimiz endi. Neumiz, ne deyip, karım-kandasımız ajıramasın, ege usulay ahtıstırkanın basında, ona kuru jürüyüm. Garaj ola ıstırında, ayağınızda istedim. Gülüğün çok. Көлүгүн жоқ. Ар качан болсо ке той деп келейик. Азыр болсо бир жылдан кийин силде ханага келейик. Сиз биздиңиз айырмасын. Ошо ара жолдоштордун аркасында актастырган батында кача келишип бирөө. Ар кошту бул. Көлүгүн бале болсун да, ар бура. Акайна. Э, Нурбул да өтүп түшө. Жерим сау болсун, дастагандарың ашык болсун. Ар дайым ойноп күн жүрө берин. Айтканым. Сиңа. Сиңа алың атынан бир лашак. Жаапарыңды кутту болсун. Амин. Ер болсун. Өмүрүңүз узак болсун. Ямаңыз. Ямаңыз. Кутту болсун. Амин. Алар үчүн. Топтуда да. 5 жылдан өмүр. Алай. Кимдин тобуктун агынан бир болса. Ошкудуктан актарылып келген энди айтып көрөм. Нурбол, мына сүрсө андай актарды. Давай. Достор, сүрсө бериңиз. Эй, достор, Ербол дос. Мына алган сукту болсун. Өмүрдө бакыт болуп, арамызда жаркырап ойноп күлүп жүрө бер. Эй, жана осулардын айтканына кошулам, осулар да адам Сөйдөп биз тойда нас буза аузбашылыкты болуп аман эсен жылдам жебирей. Мурабай ишкин атына 100 доллар. Аян. Ербол би Сабрина, куруп отурган утоолар кутту болсун шаңырактар би. Э, жарапчан ат келиши. Я, ар дайым бакыттуу болуп өмүрүңүз бирле болуңдар болсун. Аялдын элди мекендин эң үлгүлүү өнегели отбасыларынын бири болуңдар. Амин. Ар качан болсун ашык дастарканын басында, шилтканаларда биз сиздерге кездесе берейик. Амин. Я, үйлөнбөгөндөр үйлөнсүн. Амин. Эки рет айтчу сөзүн. Бул сөз кошпосуңдар негизи мугалим бадим. Ар таңда шаттандар, тасындар. Э, ар бир таңда шаттандар. Жокташ. Амин. Жокташ. Асуулардан асында. Сол үчүн алып койдум. Бахты бол, бахт кайтып келди. Асууларда көлдөн сабырды. Бахты бол, козак куудай, көлдөгү козак кууду эч ким барып көрмөйдү. Ва, свет өшүп калды. Сау болсун. А? Свет өшүп калды. Ana